Daniel adesso devi girarti perché ho invertito pure il punto di partenza Perché se no non me l'accettava Quindi vi sto mandato Mortacci sua Dai noi siamo in due E lui è da solo Cosa? Se parte magnificamente guarda E' un po' fastidio da sta cosa Guarda lui come se l'agrava Daniel Aspetta che mu casca forse Dai su non è possibile Aspetta che mu lo uccido perché Sono un po' troppo lontano per i miei gusti Ah ma è cascata da solo Ottimo Spero Cioè non ho visto se è cascato da solo Si è cascato Eh mi è spawnato mo' Si vabbè Sto facendo schifo del pre Non so ancora come ho fatto a passare la prova Fatto sta che mi interessa la prova a solo livello Aspetta eh No scusa Guardalo come si bugga Ai penna Oh non riesco più a farlo Cosa Cosa? Perché? Mi vale male Ho messo pure due giri Mannaggia a me Ho messo due giri pure Ecco Cascherò sopra qualcuno Chi coglie coglie la colpa No voglio Ciao Cioè non riesco a fare anche io Rendemose conto Non riesco a fare neanche io Ah no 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 Non casca Meno male Non è cascato Io me la farei a piedi Però ho fatto in modo che nessuno se la può fare a piedi Quindi Perché poi c'è stata mega rampa E non la puoi fare quella Guardalo come sta Appiottare Tanto mo' caschi No Casca Che c'è scritto? Permamente Che c'è scritto là? Che vuol dire permamente? Ah il nome Tutto maiuscolo pensavo No Ma se ce l'ha fatta No Forse ancora no Non ce la fa Non ce la fa Ce l'ha fatta Attenzione Ce l'ha fatta Come so a primo? Ah buono Come so a primo? Ah Cascato No non c'è checkpoint Ho levato checkpoint Ma che disturbi ci avevo Quando l'ho fatta sta cosa Ho levato checkpoint No ma è impossibile Non so perché l'ho fatto Ho levato Come ho fatto per farlo? Ho levato checkpoint che va Dall'edificio della Mazbank No Prima dell'edificio della Mazbank Fino al traguardo Non mi chiede perché Però ci ho fatto Come è primo C'ha fatto? Non può essere ritornato indietro No C'ha fatto? Ah ho capito Perché sta più vicino al checkpoint Infatti ora sarei diventato io primo Penso a stasera qualche glitch Mortacci Cascaci Si Cascaci Guarda quanto voleva che cascasse là Non so neanche io come Ecco fatto Ecco fatto Mo sbaglio Mo sbaglio Mo lo sento Mo lo sento Sbagliato Sbagliato No Non ci ho fatta Non muo via Come quell'altro Che palle Stagare è povera d'azione Mo spawno in culonia dell'ovest Non lo so Dove ho metterlo a sandwich shore A sto punto Il checkpoint Cioè E c'è stato pure il trade Farefactor Che ho convolto Quattro edifici Che ho convolto Quello che non ci riuscivo a fare Che ti ho scritto per il messaggio Cascato Cascato E' cascato Si Si è cascato Mi sto zitto che mi casco pure io No non casco io Perché so pro Ma mi la provaggine Guarda come casco Se prendo la luce Mentre per andare in corsa Che palle Ma non è possibile Ce l'hai fatta Daniel Si però Eh mo il problema arriva qua Cioè Perché devi cercate Oh no Triordi sto pezzo Ma che ce l'hai fatta quello No Non ce l'hai fatta Dobbiamo vedere Superare quel pezzo Ciao Ma non è cambiato nulla Eh Ho tolto solo il checkpoint Baccherato Si perché sei più vicino al checkpoint Ma che ce l'hai fatta quello Ah no Sta ancora Sta Ci sta meditando sopra Andrà un po' bene lunghe Ma che cosa Dai però Su No C'ha staffa quello Dove sta E' sparito mi sa Aspetta Mi sa che non ce l'hai fatta No Non ce l'hai fatta Che culo Non ce l'hai fatta Ho fatto Allora Il Brutto Ecco Ho tolto il checkpoint Quindi mo ce l'hai fatta Un po' Il bello è che In teoria ce l'hai fatta Perché Se sta provata Stama fa in tre È perché L'ho pubblicata E quindi l'ho provata Non si capisce Come ho fatto A fare sto pezzo Senza checkpoint O l'ho fatta A culo Convinto Che il checkpoint Ci stava ancora O E uno Attenzione E due Beach Ciao Ciao Che palle Qua va pelle lunghe Va molto pelle lunghe Siamo ancora a 7 minuti Quindi posso registrare Ancora Vai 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 Da destra Vai Dritto dritto Continua così Fai il giubbetto Vai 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 Sì Adesso vola Come non hai mai volato Figliolo Olè Adesso fa un 360 Non così Magari Ehm Mo' È un problema Mi sa No Posso fare una cosa Posso fare Posso fare una cosa Ehm Già Io come faccio Però fa Cioè Su livello L'ho fatto in modo tale Da Da Non farla a piedi Quindi Allora Le possibilità Sono due O porto la moto Sopra Lungo le scale Oppure aspetto Qualche malcapitato Che mi porta la sua De moto Eccolo Sta arrivare Il malcapitato Che dico io Iani Iani Portami la tua moto Vai Vieni No Avevo bisogno Della tua moto Cioè Io mi sono bloccato qua Dietro Avanti Indietro Avanti Indietro Avanti Niente Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Cosa? Bisogna Bisogna di una moto Mi date Una moto Niente Va Mi suicido No Ce l'aveva fatta Su Non è possibile Però Lo sapevo Io me lo sentivo Vabbè Bastava che premia il checkpoint No? Ti ce l'avevi qua il checkpoint No Perché no Ma c'è lo Shanker Ecco lui ci sta ancora a medita Da sopra No Che polle Ma non è possibile Porca puttana Broia Se poi faccio Sti erroretti Ma dai Su Dio scusa E' andato io Ma il problema Ma è quello Perché se vince Cioè no Non è che vince Perché c'è Sta un altro giro Sì Vabbè Un altro giro Che sta No Ce sta A fare Che Ce l'ha Fatta Ma perché Non riesco più a salire E' questa la domanda Che tutti si pongono Si pongono Pongo Pongo Vai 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 Su Non Eh lo sapevo Avevo Io Vale Cosa Che Eh Te sento bene Come so primo Ma non ce l'ha fatta allora Già fatta O non va avanti No No Ma non riesco a capire Se quel cristiano ha fatto Sì E no Giro Dentro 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 Aspetta che non ti riesco a vedere Perché Mi riesco a falso alto Ma che cazzo Sta facendo Poi non ti fanno Sì Nazismo Sti personaggi De GTA Sì Sbattuto il mentro Con il mentro Vai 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 Sali Su Dai Coraggio Ce la puoi fare Lo so che è qualcosa di Oh ma Hai notato Che in questa casa Di GTA Ancora Anzi sta uccidendo Nessuno Mi è arrivato un colpo No Perché si è sceso Non va avanti Taci Ma l'ha visto dentro il pullman Ma perché non va avanti Mamma mia Prima ci andava sempre Partiva da ferma Adesso La moto Si è nebolita Vabbè Sono 98 cavalli Su 10 Quindi C'ha Mino Se vabbè Però Adesso Piango Ovviamente Scherzo Però sto Lì per lì Tra un minuto Devo smettere Quindi Cioè Devo smettere Registrato Ovviamente Quindi Do sto Sto Ma perché Va così Ma zigzag Cioè Non ci è mai andato Non è che è il controller Che mi sta saluta lentamente Ah sì Spero A usare Lo shankets No A me ce la fa Ma dov'è che non ce la fa Lo shankets A dove A dove Ah qua Oh se è di nuovo primo Vabbè non per molto Cioè Molto Molto Perché devi impennare Ecco perché Ce la fai Ule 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 Ok Provo Il Fantastico Gia faccio Gia faccio Sì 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 Non mi riferò niente Della moto Sì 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 Adesso Sono proprio primo Cioè Proprio Sì Ok Mi mancano altri tre giri Adesso Della Sì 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 Sì